Sithandwa sam, Dyubhili, ndakugqibela nini? Yhu, yhu. Ndakugqibela ndingekatshati notshata. Yhu, yhu, bethunana umntu wam. Yhu, yhu. Yhe, nam ndiyakukhumbula ke tana. Ndisakuthanda, ndinendoda ndingenayo. Yhu, hayi Dyubhili ngowam. Khona indoda, yhu, ndisakuthanda. Jwarha. Uthetha nabani? Ndithetha noThando, Jwarha. Udyubhile nguThando? Hayi, kaloku Jwarha, nguThando wasekhaya lo Jwarha. Ngowasekhaya lo Thando. Qha ke ngoku ndiyamxelela uba ndiyamthanda. Nosinzile, oko ndikumamele. Undimamele? Iindlebe zam ndazigqogqa imiphula kudala, andaziqwathi. Nosinzile, ndikuve kakuhle xa uthetha nalo mntu. Uthi ngudyubhile waphi lo? Ngowasekhaya, ngabantu basekhaya aba. Ngabasekhaya aba bantu. Nozinzile. Ngabasekhaya. Nozinzile, ngubani uthetha naye? Andenzi nto mna, Jwarha. Uyaxoka, uzakuchaza manje. Andenzi nto, Jwarha. Uzakuchaza yonke inkcukacha. Ndakubekela amanzi ashushu. Nozinzile. Jwarha. Ndibuza into yoba uthetha nabani. Nguthando lo. Udyubhile nguThando Nozinzile. Isiteketiso, Jwarha. Uthini lo Nozinzile? Mamela apha ke, Jwarha. Uthini Nozinzile? Mamela, Jwarha. Izoloku ubufonele uNonceba wena. Ufonele uNonceba ndathula, Jwarha, naye. Izolo elinye lingaphaya wawufonele uNomaswazi. Kanti ngolaa mini wawufonele uNoxolo. Ngondifonele umntu omnye qha, Jwarha, uDyubhile. Okude oseRhawutini. Uyasebenza uDyubhile. Uyasebenza. Uyasebenza, Jwarha. Ngoku ndonile mna. Umntu omnye, Jwarha, ebantwini abane obafonela ngemini enye, Jwarha. Ungandigezeli mna. Ungandigezeli. Hawu, ungandigezeli. Tshini Thixo. Hey. Ucela imali, usandipha imali eConde. Sendabona. Tyhini, khamthi. Ndimphinde. Tyhini, ndamphinda mna. Tyhini. Hayi, myeke mfazi, myeke. Ndimyeke njani? Tyhini, ndamphinda mna. Ndiyayifuna le mali.